tabuk chwng o tei kono borok oro phaibo, bo tei phainai chwng oro. O company ni bumung tamo? Malia company. Oro bisi bwswk kakha nwng oro samung khaimani? 3 bosor kai tongo ang. Saboni contract o bo? Ang contract bai ang direct se oro office o malai habo. Office o. Tripura Industry Khola, Barjik Nagar Industry, Malia Rubber Industry ni manager Tiprasa bwrwi khoroknwino mokol kinar bai naisikmani, mokol bejua bai naisikmani tei sak motoktwi tongna bagwi loge sotokmani. Borokni Tiprajwkrokni sak tangmani tei potri pot khlaiwi phemlogwi bini sak motoktwi tongna naimani. Phiya Tiprasa bwrwi khoroknwi siringkha achukwi tongyawi borokni bagwi o manager ni bagwi complain khaikha tei thanao report rikha. Obo bai tini Birkhung Kholao o manager khana naimani romjakha. Obo bai Tiprasa bwrwi tei Tripura hani industry kholao khorang tisalaikha Tiprasa rok. Nai naidi mangpili. Chwngno oroni manager tam hinkha, mane bini room o talangnai hino. Chwng to omtwi kam khaina bagwi phaiya ble, chwng oro but kam khaina bagwi se phaio. Bo chini khikrok tongo, maja tongo, chini mobile wngkha number sano. Bo sao chwngno 1 ghonta o 2000 rang rwnani sao, ani room o hindi. Nwng chini kok khnaya hinkhe bo sao chwngno kam kosto rwnai, tini bo satungo kam khaio. Bini room o thangkha hwnkhe 1 ghonta o 2000 rwnani, obo hai kok saka. Ri pai rinai, mobile pai rinai hinwi sao. Jo rang rwnai bwswk nang sadi. No, bwswk bo Sunday o hindi. Sunday o hindi. No, ani kok khnaya hwnkhe, ani kok khnaya hwnkhe bo chwngno kosto kam rwnai, ahai khainai. Balokha 2 sapta wngkha bo chwngno atwi torture khai tongo, chwng tini khe tongmaliya ekdom, hwnkhe chwng ma saka. Hwnkhe tabuk khe chwng tei bono oro toniliya, chwng bono just out khe. आज मेरे से कंप्लेन किया है वो, उसी टाइम हम लोग सस्पेंशन कर चुका है। कौन कंप्लेन करता? कौन है? 10টা না 11টার টাইম হইব। একটা খবর, টেলিফোন মাধ্যমে খবর পাইছে, মালাইয়া এখানে কি মানুষ, মানে এখানে মহিলা টহিলা সব এলাকা, সব গ্যাদারিং চলছে। তো পরে আইয়া শুনতে পাই, এখানে নাকি ম্যানেজার, ও নাকি এখানে এই মালাইয়া রাবার এর মধ্যে কাম করে। তার নাম হইল কুমারী ইমিশা দেববর্মা আর কুমারী কুম্বার দেববর্মা। ওনার বাড়ি কোথায়? তারার বাড়ি একটা আছে আমপুরা, আর একটা আছে, কি নগর জানি এটা? ওই, কি দফিদা? ও, দফিদা। দফিদা। তো আমরা এখানে আইয়া পাইছি মানুষ গ্যাদারিং অনেক ইয়াটা, এটার ব্যাপারে। তো আইয়া সেরা আবার এখানে ডেপুটি ম্যানেজার লগে কথা কইলাম। গিয়া আবার মায়ের সাথে যে এখানে যে কোম্পানি যে মেয়ে কুমারী নিশা আর কুমারী কুমার দেববর্মার সাথে কথা কইলাম। তারা এই কথা কইলো, এই প্রায় এই ম্যানেজার আজকে সকালেও প্রায় তারা নানা রকম কুপ্রস্তাব দিই। এরপর যদি আমার 1 ঘন্টার জন্য আমার ইয়ার সঙ্গে থাকলে এই 2000 টাকা দিব, ওই নানা রকম কথা আর কি। এরপর আমরা Noni company tamo? Chwng o saimaya, chwng tang tong la kam le. Dol jimo no malai laiya. Borok kwbang no. Hwnkhe? Khe ang bono thangma hinwi nukha. Hwnkhe o bwrwi bai. O Tiprasa bwrwi khoroknwi khorang tisama bai Tipra hasteni bwrwirok proud feel khaio tei Tiprasani bwrwirokbo proud feel khaio. Tabuk hamya khainai manager tamo saja mano naisiklaijak, nai tongdi Choyakarwi jorani news.